odovzdáva ceny starosta obce Veľké Úlany, inžinier František Gök. Tak přesto nezoufej, že na světě není láska. Do kapsy měl Potles, vážení diváci, ukončí túto súťaž. Poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky pani Renáta Majkovičová, starosta obce Veľké Úlany a František Gök. Még egyszer mindenkinek köszönjük, aki vásárolt tombolát, aki ajándékozott tombolát, és ezzel is gazdagította a lóverseny napját.